Pak, gangot, kiributan na. Kiributan na naman, mga padi, mahanap naman kita pangsuda sa bahaw. Yaon, mga padi, mga madi, wala nang maraming salita, yadi na tulos an mga mapula na mga kibot. Mga mayado na klase ini, mga padi, mga madi, na kibot, mapulahon, mga mapulahon ini na pagkakibot. Yaon, mga padi, mga madi, limpyahan ta na, halian ta na sin mga burubaybay, nyan halian ta na sin mga laway-laway. Matapos ngani nato, mga padi, mga madi, mahalian sin burubaybay nan mga laway-laway, lalab-unan ta muna ini na kibot, lab-unan ta muna para mas malumoy pagprinito nato. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay kaladkad tulos, madalion tulos magkaladkad. Pagpinit-pinit ngani, mga padi, mga madi, binuruka ta na an mga kibot. Kay mas magayon na imbubuka an kibot kay para malimpyahan an sa irarom san mga kibot. Nyan hugasan ta, mga padi, mga madi, para mahali an mga laway-laway sa irarom san kibot. Para sigurado na malinig an kibot. Nyan binutangan nato sin breading mix para masiram an pagprito nato san kibot. Nyan pakalayohon ta na an sugnaan ta, i-ready ta na an karaha ta. Nyan butangan ta na sin diyo na lana. Nyan pagkaladkad san lana, prinito ta na an kibot, an mga mapula na mga kibot. Badaw kahamot san kibot, kiriti-kiti baga an mga kibot. Nyan baliktadon ta na an mga kibot, kay nagpurula na an sa irarom san mga kibot. Badaw, baga man lang an manok an impiprito, mga padi, mga madi. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay luto na an prito na kibot. Baga an kahamot, mga padi, san kibot, baga an kasiram sini na kibot. Asi hamuta niyo, mga padi, mga madi, ho. Kahamot, kahamot san kibot. Yaon, mga padi, mga madi, yadi na an pritong kibot. Badaw siram ada sini, mga padi, mga madi. Yan, yadi an bahaw ta. Siyempre, mga padi, mga madi, may sawsawan kita. Yaon, hali sa padihon ta. Siram sini. Yaon. Sawsaw ta muna. Mainit. Bagan manok. Kibot, siram talaga, mga padi, mga madi, san kibot. Oh? Solve na naman sini an pang-alas 12 ta. Ay. Baga man lang an manok. Pritong kibot. Pambihira man ini sawsawan ta, mga padi, mga madi. Kaon pa lang kamo, mga padi, mga madi. Yaon, mga padi, mga madi, hanggang didi muna an sato video, mga padi, mga madi. Kung naruyagan niyo, mga padi, mga madi, an sato video, pa-share man, mga padi, mga madi, para magkairimod man san iba ta na mga padihon nan mga madihon. Yun lamang, mga padi, mga madi. Salamat!